Didok natuatua, asa marmula do na uli, marmula do na denggan. Asa di na mamungka ulaon hami di bagasan tingki on, asa manumpak tu na denggan jala na uli, baen ma mulamulana i. Mauliate ma parmusik nami. Na sahasuhuton, rap dohot boru, bere, ibebere nami. Asa liat na uli, liat na denggan, liat parhorasan, liat nang panggabean, tumpahon ni Tuhanta pardenggan basa i. Baen ma siliatliatna i. Jala horas. Ianakhon nami ditumpak Tuhanta Debata di ari na mangihut. Naeng olopolopan nami ma di bagasan tingki on, ianakhon nami dohot parumaen nami. Baen ma musikna na hombar tusi. Amang parmusik nami. Baik, na sarupa hami manomba hulahula nami, hamu ma parmusik. Sekalian, on ma jo di hami tingki. Gabe, Tulang. Mauliate di hamu boru nami. Di hamuna boru nami, boru Panjaitan na adong di luat on. On ma situtu tu hamu boru nami Panjaitan. Boru Panjaitan na adong di luat on. Boru Panjaitan. Boru Panjaitan na adong di luat on. I ma ninna manjalo pasupasu pardongan saripeon. I ma boru nami na gabe parumaenmu. Anakmuna na gabe hela nami. Sai anggiat ma tongtong dipasupasuhon nasida, anggiat rumah tangga na denggan, rumah tangga siturion di hita di adopan ni angka natorasna, nang songon i di adopan ni Tuhan. Jadi nang songon i pe hata pangidoan tu Amanta Martua Debata. Tuhanta ma di angka na manggohi pasupasuna di hita di angka na marhula marhula. Emma tutu. Jadi amang parmusik nami, asa naeng manonton ma hami. Baen damang ma di hami gondang mulamula, laos padomu damang ma tu gondang sombasomba i. Baen damang na uli. Mauliate ma di hamu amang pargondang nami. Bah, bona ni suhut nami. Gabe ma, Tulang. Di bagasan tingki margellengmuna, laho mandapothon hamuna hulahula nami. Manang songon dia pe na boi dipatupa hami di na pasangaphon hamuna hulahula. Las ma roha ni raja i. Didok natuatua, ndang suda hulun na sangkot jadi badia. Ndang suda tong hami ro laho mandapothon hamuna hulahula nami. Atik pe sibaenon nami na so sadia. Parmusik nami. Borhat ma hami laho mandapothon raja ni hulahula nami. Raja i Panjaitan na ro sian Sipahutar dohot na adong di inganan on. Baen ma musikna na hombar tusi. Raja ni hulahula nami, Raja i Panjaitan dohot uduranna. Raja nami, molo pe tung songon i na boi hupasahat hami somba nami, ndang na mangkolit hami raja nami. Didok natuatua, molo tung pe na mangkolit pada boti boti hami mangihut. Alai sangap do hamu huida hami raja nami. I do pe na boi hupatupa hami las ma rohamuna. Gohan nami songon natuatua. Asa sititi ma sihompa holong lais ni ruma. Molo songon i pe angka tulang na basa na boi hupatupa hami di bagasan tingki on. Tuhanta ma na manggohi di angka pasupasuna. Sidok boti ma. Emma tutu. Nah, nunga las roha nami di na ro hamuna raja ni pamoruon nami marga Sianturi. I ma dibaen hamu dalanmuna manomba hami marhite sinamot. Nunga las situtu roha nami amangboru. Asa dohonon nami ma antong didok ni natuatua. Asa pinantik hujur ma di topi ni panggabean. Ia tusi hamu raja ni pamoruon nami manangka tusi dapotan di angka parsaulian. Emma tutu. Jadi amangboru. Gabe tulang. Naeng ro ma hami laho mamasumasu, laho marmeme, i ma ianakhon nami di bagasan tingki on. Otik godang amangboru, naeng sipasahaton nami sipalas roha ni ianakhon nami di bagasan tingki on. Sai Tuhanta ma, Debata ma di angka manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng manortor ma hami laho marmeme ianakhon nami di bagasan tingki on. Gabe, gabe. Baen damang ma di hami gondang marliat i. Baen damang ma na uli. Iya, baik. Ya. Ro do sian luat na dao i, mandapothon ito na uli lagu, ulang bolas susuruk do i, holan mapake humolus do i, ulang bolas susuruk do i, holan mapake humolus do i. Ulangkon bulung di arta sian on. Ulangkon bulung di luta sian on. Ai artana sinari do i, ai rupa pe na hona mekap do i. Ai artana sinari do i, ai rupa pe na hona mekap do i. Iyo.